Meha Remezanê hê xêr û xêratê wê nake li Rebbil Alemîn ser me dewam dike. Hê em di vê meha pîroz de em dijîn, meha rehmê, meha bereketê, meha tewbê, meha însan tahir dibe. Weke Resûlê Ekrem digot, Merheben bi mutahhirîna, serçave hat meha mirov temîz û tahir dike. Gelê misilmana, Meha Remezanê her sal mirov nagirê, her sal mirov nagihê, belkî dawiya emrê te îro ye. Eger îro tiştekî tu ji destê xwe tu nekê, tu emel û karekî nekê, tu nema karê bikê. Qebra te qasa te ye, qebra te benqa te ye, qebra te. Qotiya zincîra zêra ya, kemera zêra ya, ji destê xwe neba. Eger tu emrê xwe hesê bikê 70, 80 salî yan 40 salî yan 30 salî hesê bike çend saeta tu dirakevê tê binerê nîvê emrê te di xewê derbas dibe. Nîvê emrê însan di xewê derbas dibe û nîvî dî şixul derbas dibe û di leyştikê û kêfê derbas dibe. Di hesê bikê roja taetê her roj saetekê wellahî gelê misilmana emrê însan sal ne hindik salek du sal îbadet. Em hê dixwazin bi her du salê îbadetê bigihin meqamê ewliyaan. Îden ma çê gelê misilmana ma însan gereke di meha Remezanê de xwe tembel neke û xemleys neke. Gelek însan mehrûm in ji vê meha han. Ev meha han mersefa xêra ye. Xwedê Teala rojî ser te ferd nekiriye ya misilman ji bo te biwestîne, te biteebîne. Xwedê Teala dibêje Ezze ve Cel Ma keteballahu aleykum fi'd-dîni min herac. Xweda Ezze ve Cel bêje min dîn de min tengahî û astengî min ser we nedaniye. Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje Qur'ana Kerîm de Inne me'el usri yusra her tengahiyê ferehî pê re heye. Bala te lê bê gelî misilmana, gelî bira, Pêxember çi dibêje aleyhisselatu wesselam wek hedîsa Turmuzî ji Elî Xwedê Teala jê razî bê. Bêje Pêxember gotiye Inne fil cenneti ghurafa di cennetê de ode hene. Yara zuhuruha min butuniha Te herê hindirê cinnetê tê ji derve bibînê. Ve yara butunuha min zuhuriha Te ji derve bisekinê tê hindirê bibînê. Yanî subhanallah wek yaqût û mercana ye. Wek camê ye. Kes nikarê wesfê bidê ji Xweda Ezze we Cel. Û yek ji cemaetê got ya Resûlallah ev cinneta tu wesfê cemala wê û bedewbûna wê dê Ji kî re ye? Limen hiye ya Resûlallah? Pêxember got hiye aleyhissalatu vesselam got limen atabel kelam ê got rojiyê de exlaqê xwe xweş bike. Limen atabel kelam ve at'ame ta'am û ji xêra bike ve edame siyam rojiya xwe berdewam bike ve salla billeyli ve nasu qiyam. Ew ê ji xwe re êvarî rabê tehecud bike elam dixew de ya. Heyrana wî însanê ku tehecud rabê. Wallah îro zemanekî û bîn yekî tehecud rabê herin balê distî maçî bikin. Yekî tehecud rabê her însan nikayê rabê. Ne însanekî helalxwer bê, temîz û tahir û safî bê nikare tehecudê dewam bike. Yekî were bîne here cem wê dua ji me re bike. Wallahî Îmamê Îbn Hibban Ji hedîsa Ebu Hureyra dibêje Resûlê Ekrem gotiye aleyhissalatu vesselam Es-selawatul xems bêje her mêj heya mêjê ve Ramadan vel cumua ila cumua û hefta heta heftayê ji înê heya înê ve Ramadan ila Ramadan û Ramazan heya Ramazanê mukeffiratun lima beynehunne îze ictenebnel kebair Gunhêt orta her du Ramazana timam efû dibe. Navbeyna her du îna timam efû dibe. Navbeyna mêja sibehê, mêja nîro tu çi kirî Xwedî Teala timam efû ke. Ya lis nêzîkî gunhê mezin neba. Gunhê mezin şirk e, sihr e, qetl e, îçkevexwarî ye, zina ye, iyazû billah, rîba ye. Ba gunhê mezin nêzîkî neba. Êdî Xwedî Teala kefîlê te te efû bike. Aleyhissalatu vesselam. Kes weke wînakê di meha Remezanê de comerdiya wî tune bû. Nexasim ku Cibraîl dihat Quran pevir dixwendin. Fe aleyhisselatu wesselam destê wî ji Remezanê re xêra re vekirî bû. Xwedî Teala Ezze we Cel bê qedrek ji me re kiriya û keremek ji min û te re kiriya, tu guhdar bike vê hedîsa han bê çiqas xweş e. Ev hedîs Ehmed rîwayet dike ji Cabirê kurê Semûra. Ev hedîs Îmamê Beyheqî rîwayet dike Şu'ebul Îman de ji hedîsa Ebû Hureyra. Bêjê Xwedê Pêxember gotiye U'tiyet ummetî fî Remedane xemsen lem yu'tehunne nebiyyun qeblî. Resûlê Ekrem gotiye Meha Remezanê Xwedê Teala pênc kerem û îhsan bi ummeta min re kirine nedane kesî. Pênc kerem bi we re kirine, pênc xêrê mezin bi we kirine. Nedaye tu ummetê. Got çi ya Resûlallah? Got îzâ kâne ewwel leyla min Remezan şeva yekemîn bê ji meha pîroz û bimbarek Nazarallahu ileyhim Xwedê Teala bi çavê rehmê li te dinerê. Însanê Xwedê Teala bi çavê rehmê lê binerê. Ya Allah Xwedê Teala bi çiqa qedirî bigirê. Xwedê Teala bi çavê rehmê wê saetê li te binerê. Tu li camiyê bî û ser taetê de bî û tu ne ser leystik û lehwê û televîzyona bî. Û wê saetê Xwedê Teala li te binerê. Xwedê Teala Ezze we Cel te efû bike. Eva kerema ne kerema. Eva ni'met e ne ni'met e? Bi nezreke tenê gelê musulman e. Ya dua pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Lexulûfu efwahihim hîne yumsûne etyebu indallahi min rîhil misk. Subhanallah em însan wextê dibê nîro bêhna devê me derdikeve, bêhna hinavê me, bêhna zikê me yanî ziha dibê em pê tehesses dibin, em pê têşên bêhn nexweş e. Lakin Resûlê Ekrem gotî ew bêhn ba Xwedê Teala ji bêhna misk û emberê xweştir e. Ya Allah! Çiqas Xwedê Teala qedr û qîmetê rojî girta girtiya. Ya siya El melaîke testagfiru lehum. Çi însanê bi rojî ha bi rojî melaîket ji wan re dua dike. Êdî em çi hêja ne melaîketê li ezman ji me re dua bike. Em çi hêja ne melaîketê Xwedê Teala ji gunehkarê weke min û we re dua bikin, melaîketê tahir û nûranî ji me re dua bikin. Ya çara Xwedê Teala Xwedê Teala emrê cinneta xwe dike. Bijî ey cinneta min kar û barê xwe bike, xwe spehî bedew bike, ji bo kolekê min va kar dikin ji dinyayê bar bikin wirne hizûra min. Ev ya çara cinnet xwe amade dike ji bo însanê rojî re. Ya pênca pêxember bijî eger şeva dawî be Xwedê Teala gişa efû dike. Yekî ji cemaetê got qurban ew şev şeva Leyletul Qedrê ye. Resûlê Ekrem got nexêr. Ew şeva hat te nedîtiye însanê mehekê bişuxulê dawiya meha xwe dirajî ucreta xwe got dawiya Remezanê mukafeata wî distêne. Mukafeat çi ye gelê musulmana wek Îmamê Beyheqî dibêje ji Ebu Hureyra hedîthun mewqûfun eleyh gotina Ebu Hureyra ye ne hedîtha bêje însanê ku rojiya xwe xweşik bigire û terawîhê xwe xweşik bigire bêje en ecra mezin ku Remezan xilas bê ji guneha were şiştin weke ji nû ji dayik bûye. Ê ku meha Remezanê xweşik bigire terawîhê xwe bigire weke ji nû ji dayik bûye tu guneh ser namîne. Yekî ji ehlê Xwedê Teala bêje, Li mêj te digihêne nîvê riya Xwedê Teala. Es-selatu tusiluke ila nisfi't-terîq we-s-siyamu tusiluke ila babillah. Û rojî te ji orta rê digihêne devê deriyê Xweda. Û sedeqa te dikê huzûra Xwedê Teala cinneta wî de. Vêca gelê musulmana ev meha xêra ya, meha rehmê ya. Xwedê Teala Ezze we Cel ev meha pîroz, ev meha han kira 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 hediye, kira kira mizgînî ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re. Wallahi gelê musulmana ez dayîm bêjim. Ez cana duşince bikin va însanê mirî. Eger însanê ha rabên û vegirne dunyayê xweziya werne camiyê min dirike terawîh bike. Derê îro qezê Tu binêrê alem fitar, însanê terawîh tu alem sûk tije li qunte vekirî halla halla. Subhanallah Mosko ya vdir, Amerîka ya ne erda musulman e. Ma bi erd ne erda Kurda ne erda musulman e qey. Ma kî di vir de ya? Subhanallah beriya çendakî min dît sê qîzî qisûkên meşîn dondurma dixwarin. Mezin min dilê xwe de got, min got gelo ev însanî ha min ji dûr nerî, min got pêşî çend sale dî bine cê zaroka, wê zewicê. Ev ê çi zaroka ji ummeta Muhammed re xwedî kir? Ev qîzik wê çi ummeta Muhammed çi zaroka re kir? Ev qîza ha wê çi ji xizmetê ji dînê Îslamê re bike? Fita heta ulema dibêjin însanê ku pîreka ku di uzrê xwe de bijî gereka li cem zarokê xwarinê nexwe ji bî zarokê neelmin fitara. Ev pîrek ji ku hatiye? Ji ku derketiye? Herbet ji maleke misilman e. Îmam Îbnû Hebban sehîhê xwe de got pêxember cokê got, Got ez raketî bûm got du milayket hatin. Xewna pêxember. Xewnê pêxember wehyê ne. Û bi destê pêxember feexeza bi dab'î. Milê pêxember girtine herduka. Pêxember birên got ez min cim çiyakî. Weke vî çiyayê mezin, weke çiyayê Sîpanê mezin. Got li ber sekinî got ey Resûlê Ekrem got lê hilkişe. Got pêxember got ez jî hilkişîm got ez nizanim ku xweş a. Got heta ez çûm giran bû giran bû hat ser kêleka serê çiya sekinî. Got feîza ewaun nas. Ewa haşa zima ewa dengê kûçika ye. Lakin ew deng pê got ew deng ji însana tê. Got ew deng ji însana tê. Got got kî ne ya herdu milaketê Xweda got ev ehlê cehenemê ne. Got ka lê biner got min lê nerî gelî misilmana got min dî pîrek û zilam. Ji pe'niya xwe piştî pe'niyê demarekî pe'n heye wek hestiya. Weke zincîrek avêtinê de û çend kala û daleqandine. Û devê wan tijî xwîn e û tijî ava pîs e tê xwarê. Tezîr e û milayket li wan din. Û hewar dikin, hewar dikin, hewar dikin li wan din. Bêjê bes e em teebîn li wan din. Pêxember vegeriya tesîha û ev kî ne? Û ev in êgo ji vê ummeta te meha Remezanê xwarin. Ya Star! Meha Remezanê. Berê însanê fille bûn, însanê ermenî bûn, însanê yehûdî bûn, di nav misilmana hurmet dane meha Remezanê. Îro di qarşê te de wê xwar li quntê vekin. Di qarşê te de wê dunera bide û di qarşê te de wê bixwe hurmetê nedê te û nedê dînê te. Biratiya misilmantiya kanî? Bela ji ku tê? Bela ji van tê. Musîbet ji kî tê? Musîbet ji van tê. Baran ji kêm kêm dê, baran ji va kêm dibe. Rehm û bereket ji kî dê qut be? Ji vê dê qut be. Xwedê Teala Ezze we Cel bela ji ku tênê qona ji van tînê. Ve ma nezele belaun illa bi ma'siye. Bela nazil nebû illa sebebê wê hin in. Ve ma rufi'a belaun illa bi tewbe. Ev bela ranabê heta alem Xwedê Teala venegerê. Bela hat, alim rast bû. Dema qoron te însan sûkê nedît, têkî fitar nedît, hebikî sist bû însan subhanallah dîsa vegera. Ya Rabbî, Ya Rabbî, Ya Rabbî, ev dînê ha winda nebe Ya Rabbî. Ya Rabbî ev ev dînê ha nake hurmeta wî kêm nebe Ya Rabbî. Hurmeta rojiyê kêm nebe. Lakin em tirsin kêm bê çunku Resûlê Ekrem gotiye letenqusanna ural îslamî urweten urwe. Bêje temelê îslamê yeko yeko bişkên winda bin. Ya ewil winda bê gelê misilmana li mêje. Ya ewil winda bê li mêje. Ya duwa winda bê emaneta ya siya rojî ye. Eva sa rojî hat. Mêjê ter kirin û alemê emanet xwar, hiqûq xwarin. Ma çê gelî bira? Ma meha Remezanê we ale dunya selam û li ser ma xêr û xweşî vêca. Ya Rabbî tu bi rehma xwe kê. Ya Rabbî tu bi qedrê navê xwe kê. Ya Rabbî tu bi qedrê Hebîbê navê xwe kê. Ya Rabbî tu van zarokê nûhatî vî neslê nû çêbûyî tu wan hidayet bikê ya Rabbî. Ya Rabbî min bêduayîya li wan nakin tu wan hidayet bikê ya Rabbî. Tu dê û bavê we hidayet bikê. Tu bixê va însana semyanê vê îslama han, vê şer'a han ya Rabbî. Jiyana we xweş bê, axireta we xweş bê. Heta cumueke dî û meseleke dî ez nefsa xwe dispêrim Xuda Ezze we Cel Allahu Teala rojiya me tev de qebûl bike, taeta me ji me qebûl bike. Amîn. Ve aqulu ma tesme'ûn ve estagfirullaha lî ve lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Gelê musulmana dersek ji dersê meha Remezanê vê meznahiya di însan de dikuje. Ustad Bedîuzzeman Xwedî Teala Ezze we Cel rehma xwe lê ke bereketa wî jê deke li musulmana ecmeîn. Bêje nefsa însan Her wiha dixwaze xwedatiyê bi xwe bigire û dixwaze miznahiyê xwe bigire û tuxyaneke fer'ûnî ba nefsê heye. Xwedê Teala Ezze we Cel ev nefsa han ev nefsa han şikenan bi berçîbûnê. Nana nefsa însan ti carî xwe kêm nake. Heya însan berçî nebe, zelîl nabe, rezîl nabe. Heta ustad bêje, bêje Xwedî Teala Ezze we Cel ji nefsa însan re got, Ez kî me û tu kî ye? Got nefsê gote Rebbê Alemê got, Ez ez im tu tu yî. Û Rebbê Alemê ev nefse ha kire cehnemê de û derxist û jê re got, Ya nefs! Ez kî me tu kî? Got ez ez im tu tu yî. Û Xwedê Teala Ezze we Cel çeşîtê îşkence kir ev nefse ha, nefs venegera. Got, Ez ez im, tu tu yî. Rebbê Alemê sultanê berçîbûnê ser nefsa însan de şiyan. Wextê însan gewî bê tu zanî bê xweş e, halê wî xweş e. Tu gewîbûnê Efrîqya dibînê? Tu gewîbînê Nîcîrya dibînê? Tu gewîbûnê te li Yemenê dibînê? Miletê wî çi gewîbûna heye? Feqîr in, têne kuştin rebene. Em li erda me ya ku billa wek gural me hatiye. Îca Xwedê Teala wextê ku însan berçî dike di meha Remezanê, însan melûl dibe, însan divegerê, însan qedrê feqîra zanê. Xwedê Teala got ana tu kî, ez kî me tu kî? Nefsê edeb bû, terbiye bû, digot tu Xwedayê Xefûr û Rehîm î, ez nefsa aciz û bêqewet im. Teslîmî Xweda bû berçîbûnê. Vêce ev rojiya han derbeka lêdaneke mezin e Xwedê Teala li nefsê dixê beyloza îmanê, ev nefsa han ji vê tuxyanê, ji vê mezinahiyê ha vegerê. Gelê misilmana Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Innallaha we melaîketehu yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sellû aleyhî we sellîmû teslîmâ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعا بکن گەلی برای خودان قدر و قیمەت خودی تعالی دعای و قبول بکە. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما يا رب تفي جماعتها رحمة الواكي يا أرحم الراحمين وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. بشتي الفي ميجا هم شاش نبن يا رب العالمين. اللهم عنا على الصيام والقيام. آلي كاري ممروجيا خو تراويح خو بكن يا رب العالمين. وغض البصر وحفظ اللسان. آلي كاري مبي مقاتب زمان خوا وشعبي خو يا رب العالمين. يا رب تفي مها رمضان اجمع قبول بك يا رب العالمين. أخلاقي ما تدا دقيش بن يا رب العالمين. تبعي ما تدا خوش بي يا أرحم الراحمين. نزاني مزان بن گنهكاري ما هدايت بن يا رب العالمين. إنساني قلبي واتجا وعشق بقلبي ونرم بي يا رب العالمين. يا رب تستارا خلمك في دنياهن يا رب العالمين. تستارا خلمك يسروا في عرضي يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين. بيدما فان تراويحات كنت في التراويح هان بخير رحنا هي مازال يا أرحم الراحمين. في رجيا مذكرن بخي شفاعة شي ما رجا قيامتي يا أرحم الراحمين. يا ربي آلي كاري مسلمانا وقرتنا مرمها رمضان بي يا رب العالمين. يا ربي چه إنسان الولات مسلمانات برشي ومحتاج خيزانا وناكي برشينا يا ربي. خير وبركة جوار بشين يا أرحم الراحمين. إنسان خير خواز دستي خبابج نوا يا رب العالمين. يا ربي في روجا جمعة چه إنسان بروجية چه إنسان رمجد كي چه إنسان توبة دارة دعاء وقبول بك يا رب. چه إنسان محتاجة حاجته وبجيبين يا رب. چه إنسان گنهکار وانهنا گنهکار وهدايت بك يا رب. چه إنسان زارو كي واناكي نباش زارو كي وباش صالح بك يا رب. اجلك هدايتي محروم نك يا رب العالمين. وبه هداية تركا ونك يا رب العالمين. يا رب تحفظ مجمرني كربي بك يا أرحم الراحمين. تحفظ مجمزلا وتعربنا بك يا رب العالمين. تحفظ مجروجا محشري وهتكا بك يا رب العالمين. تحفظ مج حساب وشدة وزورا بك يا رب العالمين. تحفظ مج جهنمي وكتنو أزيتا بك يا رب العالمين. ديو باغي ما مسلمانا عفو بك يا رب. في جماعتها اندستي وفالا فنقرين يا رب العالمين. مصيبتها من وان نخدين بهورية يا رب العالمين. ديني وان نساغي وان كربي وان بلاي وان أستنقي وان سر وراك يا رب العالمين. هر إنسانك بيشارات وشارك جير بينا يا رب العالمين. اجلست حبيبي خو محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام. آضى حوضك وسرد مدى يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.